Ja sam za dolu gore, dobre. A, se nudi vidi akcijene. Te njegu vidi? Bezrostancijete. A, to mi zapadio više. Ko pravi ve? Ima ko da pravi, imam i gošta od Turcije će od tuto sredinu. A, to je snema s kamera za? Aha, od Stefan pešta sam daka. A, dobre. Stefan nema li go? Koj? Stefan. I sega će go vidi, to je li tamo? A, mi ja sam, onaj den slezi do Slivena, ali znam da li se vrna. A, mi, kaj, kaj piše, s tim malko i se vrna. Хубаво, хубаво. Добре си? Бива, бе. А, тъй. Те да. Тъй да са ти. Ти си добре. До сега няма проблем. А, така. Добре, здраво. Ай, хубаво. Всичко хубаво, живи здрави. Хубавете ги си, ай шабон не ми върна. Добре. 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 Thank you.